Эки, шупту ийи девиденчейин. Кобе-биле Киото чоруур дээн мен. Оруун дилеп тур мен. Тыпчаныр. Улустуң хөйүн. Дыка үр, аай-дедир кайнаар халыырымны дилеп-дилеп. Чаа, улус деңнес дыка хөй-дүр. This is the Nozomi Super Express bound for Hakata. We will be stopping at Shinagawa, Shin-Yokohama, Nagoya, Kyoto, Shin-Osaka, Shin-Kobe, Okayama, Fukuyama, Hiroshima, and Kokura stations before arriving at Hakata Terminal. Cars 1, 2, and 3 are for passengers without seat reservations. Алдып чорупкан. Хөй чугаалаттынмас херек. Улус хөй-дүр. Орук ара бо чурттуң чараш аан көрүксер. Дааның чаны-биле эртер бис. Бо чурттуң эң билдингир демдээ Фудзи даан көргүзер деп бодаан мен, чок-тур. Бөгүн Бүргег, ол даг кыры булуттарлыг. Оттуг даг. Ынчангаш бо өске дагны көрүп алыңар че. Мээң чугаам дыңналып турар ийик бе? Бөгүн Фудзи көстүнмес-тир. Бүргег кыры булуттуг. Чаа, Фудзи-даа дугайында ооң соонда бир чугаалаар мен. Ам бо дүрген кылдыр поезд, Шинкансенниң хевири Нозоми дээр. Күзел дээн уткалыг. Бо чарыктың эң дүрген хевири. Нозоми 700 шакта 300 километр халдыыр. Токио биле Осака аразы 515 километр болза, бо Нозоми 2 шак 21 минута ишти халдып эрте бээр. 500 километр. Бо даглыг чурт. Бөгүн даглар кыры булуттуг. А мен баштай Шин-Кобе деп черге четкеш, ооң соонда Киотоже баар. ご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。 Welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound for Hakata. We will be stopping at Shin-Kobe, Okayama, Fukuyama, Hiroshima, and Kokura stations before arriving at Hakata Terminal. Японияның бо девискээринде оң талазында туруп аар. Россияда ышкаш.